Hauv peb lub neej txhua tus yeej tau ib zaug xav txog ib qho chaw zoo lawm uas yog xav txog ib qho chaw uas tsis muaj kev txom nyem, tsis muaj kev nyuaj siab, tiam sis tsuas muaj kev ncaj ncees thiab kev thaj yeeb. Tiam sis qhov tseeb tiag peb lub neej yeej muaj kev nyuaj siab ntau yam, ib leeg tseem ua phem rau ib leeg. Thaum kawg txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no yeej yuav ntsib kev ploj kev tuag. Yog li ntawd puas yuav muaj ib qho chaw zoo tiag tiag rau peb tib neeg? Nyob hauv phau ntawv Tshwm Sim tshooj 21 qhia peb hais tias, muaj ib lub nroog los saum ntuj los uas yog lub nroog Yeluxalees Tshiab. Lub nroog ntawd yog lub chaw nyob uas Vajtswv npaj tseg rau nws haiv neeg. Lub nroog ntawd kuj yog ib qho chaw tau zoo uas peb tib neeg ntshaw pliag puag hauv peb lub siab. Txawm koj tsis tau hnov thiab tsis tau paub dua txog li los ntseeg hais tias thaum koj muaj kev nyuaj siab koj yeej tau xav txog dua ib lub teb chaws uas ruaj khov li ntawd lawm. Hnub no kuv yuav coj peb kawm txog peb yam tseem ceeb uas Vajluskub tau hais tawm hauv Tshwm Sim tshooj 21, nqe 9 mus rau nqe 27. Yam thib ib, peb yuav kawm txog ib qho chaw zoo kawg nkaus uas Vajtswv npaj tseg. Vajluskub hais tias lub nroog ntawd ci ntsa iab zoo ib yam li tej pob zeb uas muaj nqis. Lub nroog ntawd zoo li tej tseem kub thiab kaj nrig li daim iav. Lub nroog ntawd yeej zoo nkauj tshaj plaws li tiag. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws uas muaj nyob hauv lub nroog ntawd tsis yog tej kub lossis tej pob zeb uas muaj nqis. Qhov tseem ceeb hauv lub nroog ntawd yog muaj Vajtswv nyob ntawd. Vajluskub muab lub nroog ntawd hu ua tus nkauj nyab, tus me nyuam yaj yog Tswv Yexus. Yog li hauv Tshwm Sim tshooj 21 no qhia ib lub ntsiab zoo kawg nkaus rau peb uas yog lub nroog ntawd nws tsis yog tsuas yog ib qho chaw xwb, tiam sis lub nroog ntawd nws yog kev sib raug zoo nrog Vajtswv mus ib txhis rau cov ntseeg. Cia kuv muab piv txwv li no, zoo li ib tug txiv tsev nws npaj ua ib lub tsev rau nws tus poj niam. Qhov tseem ceeb tshaj plaws hauv lub tsev uas tus txiv tsev ntawd ua tsis yog vim lub tsev zoo nkauj, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws twb yog muaj tus txiv tsev ua tus npaj ua tsev, nws yog tus uas tseem ceeb tshaj nyob hauv lub tsev ntawd. Yog li ntawd ntawm peb cov ntseeg los kuj tib yam, saum ntuj ceeb tsheej zoo kawg nkaus twb yog vim muaj Vajtswv nyob ntawd. Yam thib ob peb yuav kawm txog ib qho chaw tsis muaj kev txhaum thiab kev phem. Vajluskub hais tias nyob rau hauv lub nroog Yeluxalees Tshiab ntawd yuav tsis muaj tej kev xws li tsis muaj kev qias, tsis muaj kev dag, tsis muaj kev phem. Tiam sis Vajluskub kuj hais tias tsuas yog cov neeg uas muaj npe sau cia rau hauv phau ntawv txoj sia xwb thiaj yuav nkag tau rau hauv lub nroog ntawd. Yog li lub ntsiab lus uas peb kawm tau qhov no yog li cas tiag? Yog ua li cas tsuas yog cov neeg uas muaj npe sau cia thiaj mus tau xwb? Thiab ua li cas ho hais tias lub teb chaws ntawd tsis muaj kev txhaum thiab kev phem? Qhov uas cov neeg muaj npe sau cia thiaj mus tau xwb txhais tau hais tias qhov chaw ntawd dawb huv kawg nkaus li. Txhua tus uas tsis muaj npe sau cia yuav ua li cas mus tau rau hauv ib qho chaw dawb huv uas Vajtswv npaj tseg? Rau qhov cov neeg ntawd tsis muaj Tswv Yexus cov ntshav ntxuav lawv kom huv, vim thaum tseem ua neej nyob lawv tsis ntseeg rau ntawm Tswv Yexus. Dua li ntawd, qhov uas Vajluskub hais tias lub teb chaws ntawd tsis muaj kev txhaum thiab kev phem, txhais tau hais tias lub teb chaws ntawd yuav tsis muaj kev phem, kev qias, kev dag ntxias, thiab tshwj xeeb yog lub teb chaws ntawd yuav tsis muaj kev laus kua muag, kev mob siab, thiab yuav tsis muaj kev txhaum li lawm. Sim xav seb yog koj nyob rau hauv ib lub zos uas tsis muaj tub sab, tsis muaj kev dag ntxias, tsis muaj neeg ua phem kiag li, koj puas xav nyob lub zos ntawd? Muaj tseeb tiag lub zos zoo li ntawd yeej yog ib qho chaw uas peb txhua tus ntshaw lawm. Tiam sis Vajluskub hais tias lub nroog Yeluxalees Tshiab tseem zoo dua, rau qhov lub nroog ntawd tsis yog hais tias tsuas yog tsis muaj kev phem ntau xwb, tiam sis lub nroog ntawd yeej tsis muaj kev phem kiag li. Yam thib peb, peb yuav kawm txog ib qho chaw uas muaj teeb ci mus ib txhis tsis kawg. Vajluskub hais tias hauv lub nroog ntawd tsis cheem tsum txog lub hnub thiab lub hli li, rau qhov qhov chaw ntawd twb muaj Vajtswv lub hwj chim uas ci ntsa iab. Tswv Yexus txawm yog lub teeb uas ci mus ib txhis tsis kawg. Lub teeb ntawd yuav ci tas hnub tas hmo tuaj rau txhua haiv neeg. Yog li ntawd peb kawm tau lub ntsiab lus ntawm qhov no hais tias Vajtswv tib leeg xwb thiaj yog lub teeb tiag, Vajtswv tib leeg xwb thiaj yog txoj sia. Cia kuv muab piv txwv li no, thaum hluav taws xob tu lawm txhua yam yuav nyob tsaus ntuj nti cia, koj xav ua dab tsi los ua tsis tau, rau qhov tsis muaj hluav taws xob ci tuaj rau koj pom kev, thiab tsis muaj hluav taws xob rau koj ua hauj lwm. Tiam sis thaum muaj teeb ci pom kev kaj nrig tuaj, yuav ua rau txhua yam pom kev tseeb, ua rau tib neeg muaj kev kaj siab, thiab ua rau tib neeg ua tau hauj lwm. Lub neej uas tsis muaj Vajtswv los kuj zoo ib yam li ntawd. Lub neej uas tsis muaj Vajtswv zoo li nyob hauv qhov tsaus ntuj. Tiam sis yog peb muaj tus Tswv lawm, peb yuav tau zoo nyob kaj siab lug. Yog peb muaj tus Tswv lawm, peb yuav tsis ntshai hais tias tsam ces tsis muaj hluav taws xob, tsam ces ho tsis muaj tus duab hnub ci tuaj rau peb, rau qhov saum ntuj ceeb tsheej yeej pom kev kaj nrig tas hnub tas hmo thiab tsis muaj tsaus ntuj li. Vajluskub hais ib lo lus ceeb toom rau peb hais tias, tsis yog txhua tus puav leej mus tau rau hauv lub nroog ntawd, tsuas yog cov uas muaj npe sau cia rau hauv phau ntawv txoj sia xwb thiaj li yuav mus tau. Qhov no yog ib lo lus nug ua rau peb xav txog peb tus kheej hais tias, kuv puas yog ib tug neeg ntawm Vajtswv tiag? Kuv puas tau npaj txhij rau txoj sia mus ib txhis lawm? Kuv puas yuav muaj npe sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv? Kuv puas tau los ntseeg Yexus? Peb tsis tas yuav teb kom tau tag nrho cov lus nug no, tiam sis thaum peb tig rov los nug txog cov lus nug no, yuav ua rau peb paub npaj peb txoj kev ntseeg kom zoo dua qub. Yog li ntawd, Yeluxalees Tshiab qhia peb txog ntawm ob yam. Yam thib ib, qhov chaw ntawd muaj ib lub neej zoo kawg nkaus tos peb. Peb lub neej tsis yog yuav kawg li no, tsis yog txhua tus tsuas yug los ua neej ib zaug thiab txhua tus yuav tso ntiaj teb tseg zuj zus mus, tiam sis tseem tshuav ib qho chaw zoo tshaj, yog lub nroog Yeluxalees Tshiab uas Vajtswv npaj tseg rau peb. Yam thib ob, saum ntuj ceeb tsheej peb yuav tau nrog Vajtswv nyob. Ntuj ceeb tsheej tsis yog tsuas yog ib qho chaw zoo xwb, tiam sis ntuj ceeb tsheej yog ib qho chaw uas tsis muaj kev sib cais, rau qhov ntuj ceeb tsheej yuav yog qhov chaw uas peb yuav tau nrog Vajtswv nyob mus ib txhis. Yog li ntawd, hnub no yog lub zoo sij hawm rau peb xaiv, seb koj yuav xaiv ntseeg Vajtswv, hloov dua siab tshiab thiab ua koj lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, lossis koj yuav xaiv ua lub neej raws li koj lub siab qub qhia. Peb lub siab qub yeej ua tsis tau haum Vajtswv siab, rau qhov peb lub siab qub yeej ib txwm tawm tsam Vajtswv. Yog hnub no koj pom hais tias koj tseem tsis tau nyob ze ntawm Vajtswv, koj tseem tsis tau npaj txhij kom tau txais txoj sia uas nyob mus ib txhis, ces cia li tig rov los cuag Vajtswv, ntseeg Tswv Yexus thiab pib dua ib lub neej tshiab. Thaum kawg no kuv muab xaus ua ib lo lus nug li no rau peb hais tias, koj tab tom ua neej rau lub ntiaj teb uas nyob ib nyuag ntu no xwb, los yog koj twb npaj rau lub nroog uas yuav nyob mus ib txhis lawm? Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau nej txhua tus.